On s'intéresse dans un premier temps à son ensemble de définitions. Ici, x2 plus 5x plus 9 sous la racine doit être strictement positif. On calcule donc son delta, qui vaut moins 11, puisque delta est négatif, et que le coefficient de x2 est positif, la fonction est toujours positive sur R. Ainsi, f est définie strictement positive sur R, car delta est strictement négatif. On peut donc dire que f est dérivable sur R, comme composé d'une racine et d'un polynôme qui est toujours positif sur R. Comme f n'est pas une fonction élémentaire, on la décompose. On identifie ici un cœur de fonction, x2 plus 5x plus 9, que l'on va nommer u de x, auquel on applique ensuite la racine. Ainsi, v de x égale racine de x. On a donc affaire à une composée v de u de x, qu'on note souvent v rond u de x. Cette fois, u et v sont deux fonctions élémentaires, et on calcule aisément u' et v'. Dans une troisième et dernière étape, on reconstitue f, qui est la composée v de u, qui a pour fonction dérivée u' fois v' appliqué à u, soit encore le lasso. C'est-à-dire u' fois v', dans lequel je réinjecte u, d'où l'image de u enfermée dans le lasso. Et je conclus sur l'expression de f'. On a donc procédé par étapes. On prouve l'ensemble de définitions, puis l'ensemble de dérivabilité de la fonction f sur R. On décompose f en fonction élémentaire u, v, dont on peut facilement calculer la dérivée. On reconstitue ensuite f, qui s'écrit v de u, et dont la dérivée est représentée par le lasso.